Ено си ти таму. Не, три же таму. Па само те 29 кои си ти повето. Таму немаш 29, таму имаш, оно имаш G4, орлове и све су орлови. Пет орлова и... Четири. Треба да буде пет орлова. Сигурен? Таму, ја видо четири. Погледе да има пет орлова и три галеба. Врат само пажни. Може треба да ги буде пет орлова. Три. Sorry, can I take... MiG-29 se nalazi sa leve strane, dok se drugi lovac... Procedure...